Harapor ken kapya kanya tayo amin ken Kristo na imbag arabi kakabsat. Welcoming you once again for today's online Lifeline Ilocos topic review. Siyak ni Kuya Yo Abar and I'm yours today's facilitator. Postamet ti aldaw tayo kakabsat nga nag-tune in ita ti Facebook Live naragsak ken fruitful tayo lang tatang aldaw. Ni Apo Diyos ti kimuyog ba iti nag-work iti biyag kayo tatang aldaw. So feel free comment tayo kakabsat iti comment section. Keta i-shout out tayo dagiti friends tayo, contacts ken dagiti pamilya tayo. Iti nga awisan tayo nga kuya tata kadito nga online topic review. Before tayo nga rod nga mangrugi intay idaton ken italek daytoy nga oras ken apo tayo babaen iti kararag kararag tayo nga rod. Amami nalangitan at kami man apo nga agpapakumbaba nga dawat ti presensyam ti tumungkal maysa katakani ket apo talek mi ken ka daytoy nga aramid ket sika kadi ti adda iti nagbabaytan mi ket ikan na kami iti sirib nga mangiburay
kadigiti kakabsat nga agdengdengeg data kada ito nga lifeline review ket ako italekniken ka amin nga naging timalpas daytoy nga aramid ket sika kadi iti wanwan iti tumunggal maysa italek ni amin digitoy babayan itinagan ti anak mo ni si Kristo. Amen. So amok nga ready ken excited ti tumunggal maysa ket jak nga bayagenen kakabsat. So now I'm going to call in dagiti panelists tayo in today's topic review. To the panelists ket wagak tinagan nyo, please introduce ti pagpagi tayo ken kastamet ti tinang shout out ken greet tayo kadigitay agbuy-buya ken especially digitay contact tayo kakabsat. Ket munang panelist tayo ket maysa mangisorsoro ijay INNHS wenno ti high school maysa nga ama ket awagak man nga rod ni Brother Angelo Aquino. Nimbag nga rabiyo amin gagayem ken kakabsat. So shout out kadigitay estudyante Ilocos North and National High School kastamet kadigitay contacts me ijay Gabu, Barangay Gabu, and even my former students digitay dati nga kaobra sa airport ken iti digitay relatives ko. Nimbag nga rabiyo amin, and I do believe nga ag-tune in kayo, agragsak kayo, dungeg kayo kadetoy topic kadetoy may pagsasaritaan itatang rabi tapno kasta mas lalo tayo nga maawatan nga ni Apo Jesus laeng iti silaw isuna iti nang silaw iti panagbiag nga dapat nga suruten nga isuna ket mas lalo pay tapno kasta ket mas lalo pay nga makita tayo iti purpose dati nga biyan. So didilain Kuya Bart. Ket ti may kadua nga panelist ket may summit nga mangisorsoro iti balatong integrated school ina ken the loving wife tayo muna nga panelist tayo Mrs. Len Aquino. Good evening, kakabsat. So welcome once again sa ating Lifeline topic review this evening. I hope nga amin tayo ket ag-enjoy nga agdengeg iti sasao ni Apo tayo a Dios babaen kadagitoy nga group tatangarabi. God bless everyone. Agyamanak Sis Len ket ti may katlong panelist tayo ket awagak man ni Sis Ria. Grace and peace, brothers and sisters in the Lord. Good evening. Ken dagiti agbuy-buya iti Facebook Live. Stay tuned and God bless. So, gyamanak Ria. Ket ti mauding panelist tayo ket nakaget nga anak ken faithful a leader so ni Sis Shawi. Sige kakabsat na imbag rabi itayo amin ken praise the Lord iti life iti sagtunggal may sa event kadigiti amin nga dumdumngeg itata through Facebook. I hope nga ag-enjoy kayo ta ag-learn tayo amin. Yamanak and God bless. So, thank you Sis Shawi. Okay, it's all set. Ready aminen nga panelist tayon. Ket tatata dawate karot kada kayo nga naka-tune in nga dumngeg nga sipupuswan. Nuan naman nagitararamitan tayo isarteng tayo pelang baka iso ti manghinder nga antay nga manggeg wenno maawatan digitoy panelist tayo ket dawate kay isarteng tayo pelaeng digitoy i-obrayan tayo. Ket daytoy pagsaritan tayo tatang rabi ket Jesus the light of the world. Wenno ni Kristo iso ti
silaw ti lubong. Tatuna na jay ito'y San Juan 8:12, nagsaumanen ni Jesus kadagiti Pariseo, siya ti silaw ti lubong kinunana. Siya sinuman a sumorot kanyak mataan iti silaw ti biag ket dinto magna iti kasimngetan. So deta ti nasantuan sao ti Dios. Ket tatta ket intay nga rod iti digiti challenges nga nangegan digiti nakangge iti Miyerkules ket sagkay-saig man digiti panelist nga awagan ket umuna nga manghilawlawag iti challenge number 1 ket ni Brother Angelo. Bag nga rabi tayo amin sa kansat. So it is very clear in our point or challenge number 1, Jesus ti silaw iti biag. Awaten tayo ni Apo Jesus tapno maadaan tayo iti silaw iti biag. Nilawat tayon ngem adda kay laeng asipnget iti biag tayo iparan iti lawag tapno mapukaw dayta asipnget. So it is very clear kakabsat nga kas may isa nga pudpud noonay nga nangawat ka ni Apo Jesus. Haan nga dapatin nga agbigad pa iti kinasakit. Kasi no once nga isuna iti nang nagbalin nga silaw iti panagbiag, et nga sa uwan, awan pulos iti mailimed, awan pulos iti agbalin nga kinasakit kanya na. Kasi ti lawag, when nga silaw ni Apo Jesus, kas may isa nga init, nagpintas namin nga illustration, iti data init nga mangirepresent nga ni Jesus isu iti light, when isu iti silaw. So, kahit na nga sa uwan, mas lalo pa nga mas lalo pa nga agtalinaed iti daytoy tawag, agtalinaed kay ni Apo Jesucristo tapno nakastakit saan pulos nga mapantay iti biag iti ginasipnget. Ngamin, nalawag nga iti biag iti ginasipnget ket awan kinapintas nga pagmaayan na. Awan kinapintas nga maipagnan ng iti agtultuloy laeng nga basbas iti mga tao nagbigat iti ginasipnget. So haan tayo kadi nga subyanan, no haan tayo kadi nga ipawid nga no once nga nangyagan tayo iti mensahe ti Dios, denggen tayo awaten ti isuna tapno kasta ma-experience tayo detoy nga nagbiag iti sidong no adda iti silaw ni Kristo kasi nakaragragsak ken awan ti pulos iti pagbabawian no gid mas lalo pa nga ma-experience ken mas lalo pa nga ma-enjoy tayo detoy impaay na wenno impabulod nga biag. So, DJ Laeng, Kuya Bart, and God bless us all. Amen. Sige, good evening, kakabsat. Siakmat ti mo na nga diti challenge number 1. At paiso gagayem ken kakabsat nga ni Jesucristo laeng iti agmaymaysa nga silaw iti biag tayo. Ket awaten tayo isuna tapnon maadaan tayo iti silaw iti biag. Ngamin ni Jesucristo isuna iti mangiturong kada tayo iti kinalinteg ken mangited kanya tayo iti pinasirib tapno kasta han tayo nga agtultuloy nga dubra iti panagbasol. Ken ni Jesucristo isuna iti mangsilaw kada tayo especially iti panpanunod tayo, iti puspuso tayo tapno kasta ket agbiag tayo nga makay-ayo ken kuana.
nalawag kakabsat nga if adaman dagiti sipnget pelang kanyak or ada pelang dagiti maubraak nga basol ket haan nga daytoy iti rason tapno no kastaket agsardengak nga agserbi kini Jesucristo no di ket karoon nak iti namnama kasi ni Christ adala ing isuna iti makaited kanyak iti silaw iti panagbiag ko ken masapol nga talaga nga itutuloy ko iti panagbasa, panagmeditate iti sasauna tapno no kastaket at adupay iti ited kanyak ni Christ nga revelation that comes from His Word nga isu iti makaited kanyak iti tigay tapno no kastaket hanak nga maiyaw-awan iti aldaw-aldaw. Kaya remember kakabsat nga nilang Christ isuna iti life tayo awan iti sa bali. Thank you kakabsat. Sige, good evening kakabsat. Grace and peace once again sa ating datay amin. So, letting ba challenge number 1 nga ni Jesus ti silaw iti biag pudno launay kakabsat nga ti siya sino man talaga nga umawat kan kuana ket naadaan iti ranyag nga makita iti kakabsat nga di sipnget nga ibagbagana ket deti kay no ianak iti bagi ket kaslang DJ slave nak iti sin before but Christ as I received by faith isuna ket naadaan nak iti ranyag or silaw ket deti nga rod ka silaw ket agtultuloy nak lang nga ang surot ken kuana especially iti pagayatan ni Apo or ni Apo iti biag ko. So nalawag pay kakabsat nga life without Christ is darkness. Nga may talaga ni Christ tapno ikas taket silawan nati tattaong agbiag iti kinasipnget. So nga rod kakabsat nga dati nga biag ta itatta nga dan iti silaw na ket agtultuloy tayo lang nga talaga met nga mangramid iti pagayatan ni Apo ken ikumbita iti biag na ken i-allow tayo iti biag tayo kakabsat no annaman dagiti nga kayat nga ipa-surface ni God kanya tayo especially character kasi iti mo talaga makita iti ugali iti maysa nga tao nga no annaman dagiti unpleasing ba nga hanga makiayo ken ni God ket i-allow tayo lang kumbaga pasilawan tayo tapno hindi ka sakit to become Christ likeness nga talaga DJ kayat na nga pagbalinan tayo ket nga rod dati pa encourage kakabsat nga agtultuloy tayo lang talaga nga mang-follow ka dati light ken nakita pa nga or DJ response tayo dati kakabsat nga maging willing lang nga be a light to others nga i-share tayo talaga mo dito nga tingdaklan nga ayat ni Apo Diyos kanya tayo. So, DJ lang. God bless. Agyaman nak sis Ria ket intay man nga rod denggen ti may kaapat na panelist tayo ni sis Shawi. Sige. Sige, once again kakabsat na imbag arabi ito yung amin. So kadeti challenge number 1 nakalawlawag dito kakabsat nga nilagayam Hesus Kristo iti pudno nga lawag or ipudno nga silaw iti panagbiag ko. So no i-consider ko isuna nga challenge talaga kasi amok nga idi hangkupay nga naawat ni Christ or kunaek nga adak pa lang iti pas nga life ko amok nga iti dalan gayam nga papapanak iturturong nak gayam iti makunkuna nga or madadael nak gayamen. So no ni Jesus iti pudno nga silaw iti biag ko masapol nga rod nga awatek isuna nga impapuswan ket mamati akano adda ni Jesucristo iti panagbiag ko hanak nga rod dapaten nga aglilid ka DJ pas nga life kon or DJ kunak na kinasipnget or baso nga life kon. So nga daytoy kakabsat may salaeng nga pangriing kanyak nga ni Jesucristo isu ti pag-asa or kunaek nga isu iti light iti panagbiag ko. Ket daytoy lang kakabsat ken agyamanak. So, agyaman na kada kayo amin, kapsat, ket apod nula unay nga no inawat tayo ni Apo tayo nga sa Kristo nga dayong papuswan at datayon iti lawak. Ket tatta internet iti sumarunong challenge tayo, kahit kuman nga basaen, ito yung challenge number 2, nga ni Jesus ti suruten
iti daytoy abiyag. Suruten tayo ni Apo Jesus, taysona ti silaw, ti biyag, ken san tayo pulos, amagna iti sipnget. Ken mayaw awan ta isura laeng, ti dalan, ti podno, ken ti biyag. Ket ay nakpangaro tawagan ni Xiawi nga mangiyo namet nga mangi-share ti kapanunutan na kadetoy nga challenge. Sige. Sige, praise the Lord once again. Nimbag arabi itayo amin kakabsat. So dito mo challenge number 2. Tay kunana to nga ni Jesus iti suruten iti daytoy abiyag na kunana. So kas lang nag-flashback na ulit ka DJ dati nga life ko before nga hangkupay nga naawat nga pudno ni Jesucristo or kun naik nga hangkupay nga sinurot iti pagayatan na iti panagbiag ko. Makunak nga talaga nga haan nga napintas iti pagbanagan iti panagbiag ko no. Dito pa lang inlubungan kumbaga iti sursurutek. Kaya praise the Lord kasi idi once nga nag-flashback lang kakabsat nga idi once nga challenge na iti adu nga leaders mat nga naed dito apartment adu digiti fears ko kumbaga nga agtartaray iti utak ko adu digiti what if nga agtartaray iti utak ko ngem hanak nga nagbidot kumbaga nga sinurot detoy nga pagayatan ni Jesucristo kasi amok nga deto iti perfect nga dalan nga papanak. Ket makita itata kakabsat nga no i-flashback ko di life ko before amok nga deto life ko ket nadadaelen ket agyamanak kasi through deto word ni Christ nga naawat ko iturturong nak itinasayaat talaga nga pagnaan ken awan ti panagbuteng kuno anyaman to iti challenges ni Christ nga dumteng to kanya mamati ak nga mas dakdakkel deti nga faith ko in Christ rather than deti nga fear ko. So deti lang kakabsat ken agyamanak. Thank you, Xiawi. Pudno launay nga ni Jesus isuruten tayo hantay nga mayaw awan. So sis Ria. Praise the Lord. So, good evening once again. So, kanya ko iti challenge number 2 kakabsat. Nga ko na itoy, ni Jesus ti suruten iti daytoy abiyag. Pudno launay kakabsat. Nga no once nga ni Christ gayam talaga iti adda iti biyag tayong katrumbeng lang uno normal talaga iti nga nangawat ken kwa nga agtulog. Which is makita ko iti reference na iti John 14:6 na tawag ko na ngamin nga ijay kunan ni Jesus ijay nga isuna iti dalan ti pudno ken ti ayat. So awan ti makapan iti Dios Ama no di magna kanya. So nalawag kakabsat that Jesus Christ is the exclusive way to the Father. So ngarod kikitak mo no inanak ti bagi kakabsat ket isuna lang talaga anya ti dalan kasi no dumakot kas lang kumatay adda ti may isang decision wenno ana nga obra ket kas lang ti agdadot nakpay lang. So kadig no once nga doubting nga mangtalo ken ni Christ kas lang kadya ba ket haan nga agbalin wenno awan iti good output na ti nga may isang banag. So nakita pa iti kakabsat nga hanak dapat talagang agbuten kasi once nga ni Christ i-acknowledge ko talaga iti biyag ko akmat nga to those who trust in the Lord kung kumbaga ko na ni nga ron nga hanapulos nga baybayan ko na ni ijay. So nga rod kakabsat nga hanti dapat nga agbuteng nga mang-follow iti pagayatan ni Apo iti biyag tayo kasi God has a perfect plan for us na makita nga isulat ket am amin nun ada amin kanyanan. So anya pay bati kailangan ko nga pirukan ket adalang ni Christ kaslang kadjay. So ti application ko iti kakabsat ket hanap agbuteng nga mang-follow ken ni Christ ken mangubra iti pagayatan na dati ket addaan pa iti pamati ken ragsak nga mangubra iti or dati nga calling and trust na kanya ken DJ in Christ talaga ada iti security and everything so nga dapat ket tibiyag di talaga ket para kanyo ken kuana so nga rod it's normal for us to really follow Christ and mangubra iti pagayatan na kakabsat. So DJ yung kanya kuya Agyamanak kabsat ket pudno launay nga di tay agbuteng nga mangsurot ken ni Jesus tay soti biyag ken isilaw tayo. Ket sis Len dinggen tay met. Good evening once again kakabsat. So syakmet iti number 2. Agpaysuunay nga inunana itoy nga dapat ket suroten nga talaga ni Apo tayo nga Jesucristo
Kasi iso na lang nga talaga iti makaited kanya tayo iti pudpudno nga biyag. Kasi no kita kumatakabsat, tatta nakadado iti focus nga talaga mat iti tattao iti lubong. Kung bakit in their own way ngamin kayat da nga at karoon da iti napintas nga biyag. So nga dijay iti kung bakit iso iti suruten ko ba iti tattao nga kung bakit iso ti pampanunutin da lang nga iso iti paka alaan da iti napintas nga biyag. Ngem DJ iti kamali iti maysa nga tao kasi iti pudpudno nga biyag ket pakasarakan laeng ken Apo tayo ang Dios. Kasi kunana pa itoy nga apart from Christ, life is meaningless kunana pay. Ano kita antay kakabsat. So kini Christ adaamin kanyanan amin nga kasapulan tayo ket maited na kanya tayo. Iso nga tilang obraon tayo ket agtalik tay lang kenkwana hantay nga dapat nga mamuma nga agtras kini God kasi nakikiyante ngamin ket the end times is coming. So malapit na yung yung second coming ni Christ. Iso nga tatan dapat ket ited tayo nga talaga iti tayo iti life tayo para kini ako tayo nga Hesus Kristo. Kasi nakikitaan tayo amin nga adatoy lubong ket mapukaw to amin daytoy awan to iti pagbanbanagan na ngem daytoy biag tayo nga ted tayo ken Apo tayo nga Hesus Kristo ket ison to daytoy iti makipagnaed ijay kingdom ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso nga rumbeng laeng kakabsat nga suruten ta isuna nga impapuswan ket haan tayo nga agbababawi kasi iti biag nga iti ni Christ ket kompleto din jayen awan iti pakababalawan tayon nadiket i-enjoy tayo lang iti pakikipag relasyon ken kuana. Hindi lang ba't kanya, kuya? Agyaman na ka Sislen ket dinggen tayo man ni Jelumet iti kapanunutan na kadito nga challenge. Praise the Lord, gagayon kong kakabsat, nagtitindas ng unay, digitay siring, digitay kakadwak na panalis. Ngayon, even kanyak nalawag unay dati nga mensahe ti Diyos, na iso na lang iti dapat na surutin ni Apo Jesus lain, kasi na-experience ko nga talaga, iti panagbiag, iti awanak tayo kay Apo Jesus, ibihan ko tayo inawat iso na, kas personal nga Diyos ko nung isalakan, han ko tayo nga surusurutin iso na, awan nga talaga iti napintas, nga may bunga wano nagbalin nga banag iti biag. So ngagyamyaman ak unay kadigiti sa una nga inak ng panghawhawakan kung digiti kararag digiti leaders nga kasanuak nga nakasubli ken nangsurot manen kini Apo Jesus iti kunanang rod iti John 15:5 di ba? Apart from me, you can do nothing. So, life is meaningless apart from Jesus Christ. Even in Jeremiah 29:11, it's very clear kakabsat kan gagayen nga amo ni God iti best plan. Amo ni Christ iti pinaka-best. Yung best kanya tayo kanya. So nga agyaman ak unay digiti nga sasauna nga imat sinurot ket digiti nga sasauna hasta meten sinurot ko ni Apo Jesus kas silaw iti panagbiag ko. Ket balit pinang itultuloy nga palang surot kanya nanalawag nga haanak pulos nga dumalan wenno surutan pay wenno nagbiag pay iti kinasatnet. It's very clear in His word, diba? Digiti past lessons, yeso na lang iti pud nga dalan, so nalaing iti biag. So awan nga rod iti dapat surutek tayo nga sa bali, haan nga dati bagbagi, haan nga iti padak nga diti tao nga haandak nagtultun iti Dios. Mabalin ngamin nga digito iti variations wenno makahindar ang dagduma iti panagtulog. Iti may isang tao may isang napadasanan tinakangeg ti sasaw ti Dios. Ken even digitihan pa nga nang nakangeg iti ebanghelyo ni Apo Jesus adu digiti banbanag pudno digiti bagbaga digiti kadlak ket banbanag nga surusuruten nga ti ammo dagat agturong iti kinapintas di panagbiag ng daytoy gayam ket agturong iti patay. So ano once ay iti may nga tao hano nga maamuan iti sasaw ti Dios at
nga ag-take effort nga dumngeg ken amwen iti sasaw ti Dios awan pagbanbanagan iti biag kasi iti kanang surot ken nga Jesus kada tinabiyag masapol tayo iti sasawna napakasapulan tayo laeng iti ginatudno. Amin amin nga dapat nga obraen tayo. Kaya dilaeng kanya Kuya Bart and God bless us all. Okay. Agyaman na kada kayo amin panelist kita tudno na unay nga ni Kristo ti sinurot tayo awanen ti pagdanagan tayo ni pinagbiag tayo na lawag nga sa una iti iti sa una nga isuna laeng iti source ti amin. Ket agyaman na ket intay nga rod iti may katlo nga challenge nga kunana itoy nga ni Jesus ti agranyag iti biag. Anak na tayo ti dawag. Agranyag kay karon akas ken Kristo amang silaw kadigiti tao nga nagbibiyag iti sitnget. Iturong tayo isuda nga ken Kristo babaen iti ebanghelyo na nga iso ti pakaisalakanan da ket ubayan tayo da nagbalin nga adalan na may kadua tayo kayto amang isaknap iti silaw ti sangalubungan. Ket denggen tayo nga rod ti kapanunutan ni Sis Ria kadetoy nga challenge. Sige, kakabsat. Shakmet, deti challenge number 3. Nalawag ako na ni Jesus, ko na ni Doy. Ni Jesus, ti agranyag iti biag. Puno launay kakabsat nga once gayam nga inawat tayo ni Jesus, akas makita mat kakabsat day faith kat talaga no yan aktibagikat. Transform lakmat ni Christ to become like Him, nga to live in holiness and blamelessness nga rod. Ket nga rod, dito nga inawat ko nga bro nga biag nga agnaed wenno mangtungpal iti pagayatan nagkaturumbeng lang mat nga i-share ko detoy iti sabali nga tao. I mean detoy talaga iti kailangan iti tao kakabsat kasi kaasimot dagiti tao nga hanga makangeg iti sasaw ni Apo Dios ken DJ makitak pa nga mabil talaga DJ love ken compassion nga in-demonstrate ni Jesus Christ kanya tayo nga kailangan mot nga ma-imitate personally tapnon iti kastaket maiwarang gawag talaga dati nga ebanghelyo ni Apo Jesucristo. Kaya nakita ko ay kakabsat nga ti life ko talagang for the Lord and agtultuloy na lang no I encourage kadagiti agbibuya especially dagiti contacts kadagiti kakabsat wenno gagayen nga madamay ibuya na itata nga willing tayo lang talaga nga maaramat iti biag tayo nga mangi-share iti naindaklan nga ayat ken panakaisalakan ket masarakan lang deta babaen ken ni Jesucristo. Ket nga rod dijay nga be a light connected tayo diyon unang challenge, be a light to others tapos di ka sa isip them especially dagiti loved ones tayo dagiti ayatan tayo tibiyag nga tiko na ni Ate Domelin Tatay nga ti iumay ni Apo Jesucristo ket dandanin. So nga napintas la unay gagayem ken kakabsat nga tibiyag tay i-invest tay talaga kanya Apo. Hanting nga aginbesen iti nailubungan like for example agpabaknang and everything no di ket di taganaan day talaga di second life no di iumay to ni Jesucristo ket amok nga ti siya sino man nga mamati ken nang awat ken agtultulnog ken anak masalakan to babaen iti pamati ken adan iti ayat di stand firm lang talaga ure naman iti challenges and everything nga mapaspasaran da duma but di nga road stand firm tay lang tapten iti kastakat tuloy tay lata nga mangaramid iti pagayatan na ako. So di lang kanya kuya. Agyaman na ka Ria ket ti sumarunong ating tayo ket ni Sis Len. Okay. So syakret kakabsat the challenge number 3. So nalawag kakabsat nga kunana ditoy nga datayon ket anak
itilawag ko na itoy. So itilawag ni Jesus Christ. So nga nakit-kitak mo't ditoy kakabsat kanyak mo't personally ket hangko dapat nga sayangin dating privilege nga inted kanyak ni Christ nga maging anak na nga maging silaw iti tattao or iti kaadwan. Kung bakit dating identity nga being children of light. So kailangan lang nga i-work out daytoy. Hangko nga dapat nga iimot dating nga task nga impatalit kanyak ni Christ kasi lahat tayo ay deserve na makatanggap ng ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ket nakikita ukmat dating inted kanyak ni Christ nga task ket kailangan ket itultuloy ko nga talaga inaldaw-aldaw dapat nga i-work out ko daytoy nga haang ko dapat nga i-miss iti panag-share iti gospel iti lalo dagiti places nga pagpapanagnig especially iti Gabo ta adumot nga talaga iti in need iti gospel nga talaga nga kailangan kat mai-share nga talaga DJ katotohanan kadakwada tapno kasta kat maibring isudamot kini Christ nga haan kung bakit haan laing nga siya lang iti mabenepisyaran or maiktan iti gundaway nga serve kini Christ but datay amin dapat ket agpapada tayo nga ma-receive tayo DJ pakaisalakanan tayo ken at the same time ket agbalin tayo met nga children of light. So DJ met lang kanyak kuya. Thank you. Yaman na Glenn, kaya tungkol mula unay nga tala nga hantay ipaidam deto'y lawag nga naawat tayo. Kaya tintay metenggen ni si Xiaoyi. Xiaoyi, mute. Ay, sorry, kakabsat. Sige, take 2. So, dito'y challenge number 3. Nalawag dito'y kakabsat nga tayo kinunata ni Ate Lenlen nga nagasat tayo nga amin nga naka-receive iti word ni God. Kunaek nga syaktet may isa nga anak iti Diyos. Ket iti may isa nga anak iti Diyos talaga, normal talaga nga agaramid iti pagayatan na. So, kanyak mat, nagasat nak, na-receive ko dito yung word ni God, ken may saak nga anak iti Diyos. Hangkong nga rod dito nga magiging selfish ba or sarsarilyot lang detoy. Ket kasapulan nga iburay ko talaga mat iti isang kalubungan or iti sa bali, kasi dito yung mat iti task or dito yung mat iti will ni Jesus Christ nga obraek. Ket kasano ba, eto'y awan dapat iti preservation iti bagi nga awan iti dapat nga agkaroon nga struggle ba iti pinangi-share iti word ni God basta no adda lang kanya iti faith and even iti boldness nga mangi-share iti word ni God amok ken mamati ak nga agbalin deto agbalay iti makunkuna nga ebanghelyo na. So DJ lang kanya kakabsat and praise the Lord. Sige, agyaman nak si Xiaoyi. Ket intay nettinggen ni Brother Angelo deti challenge. Okay, good evening once again, kakabsat, kitagayen, na nakatune in. So, as a result for our challenge number 1 and challenge number 2, no, pudunay nga iti may isang tao ket consider na nagkalumaed iti kini Apresus akas ng silaw iti panagbiag ken suruten isu nga iti biag resulta nga rod na talaga nga agranyag ni Apresus iti biag iti munggal maysa napudpudno nga nangawat ken nga. So if we say that datoy ko tranyag no datoy ko market, like for example
kandela na adda iti sindina ket nang sa uwen ket datayo iti mang sindi kadigiti tao nga madidapay nga namit wenno nasindyan ket tilang makasindikan niya dapat datoy manggaganda iti ebanghelyo mamatda kini Apo Jesus, awaten din ni Apo Jesus akas personal na gusto niya sa lahat. So, baby na talaga iti na kan importante nga part iti may sa kanya tayo na makamamugan ni Jesus, magipagrelasyon ko ni Jesus, antay nga rod nga iwimot, na antay yung ipagkait datoy, ipadating nga tao. Natural lang, obraan ti datoy kakabsat kasi datoy nga rod iti mangipakita nga datoy nga talaga children of the light. So nga talaga nga pudpud no nga agranan nga Apo si Kristo kanya mahantay nga ibin. Kaya siya risuna iti padato nga tao hantay nga pilpilyan, nakibdi amin iti aglawlaw tayo, dapat mangyaganda iti ebanghelyo. Do not think ourselves already because we are now living in Christ. So haan nga dito yung tigdigdig ka dati nga bagi, kahit nga nga sa uwen, we should make every effort nga maiwaragawag no ma-share masilawan digiti padato nga tao nga haanpay nga naka-experience ka dito ng silaw ka dito tiyag ni Apo Jesus. So digilain Kuya Bart and God bless us all. Agyamanak tigiti sharing yo kakabsat ket para kanyak met iti nga talaga iti ni Kristo laeng iti silaw kendalan tayo ket panag kano ti para kanyak ket talaga nga no once nga inawat tayo ni Hesus Kristo iti pinagbiag tayo ket dapat nga agranya dijay nga biag tayo kasi nalawag iti sa una iti Matthew 16:16 nga let your light shine before men that may you see your good deeds and praise your Father in heaven. So nalawag nga dapat ket lawag ti biag ang makita ti tumugal may sakit. Punula una di point di challenge number 3 nga datayo ket dapat ket pausar nga mangiturong met iti hampay nga nakapammo ken ni Apo Dios ket usarin tay daytoy nga biag hantay nga iyimot kasi hantay nga iyimot daytoy nga biag nga mangi save met kadigiti hampay nga makamammo kanya na ket pugno na unay nga nilaeng Christ iti pakasarakan tay dayta nga biag ken dalan nga pudpuno nga pakadalan tayo nga panken ni Ama tayo nga Dios. So agyamanat kadigiti panelist tayo ket yamanak met kadigiti nakatune in ta ket intay man dengen pa iti maminsan ti kanag sao ni Brad Jello Naimbag nga rabi tayo manen kakabsat. Kada kayo amin nga nakatune in. Thank you for your time ket ituloy yo kadi nga dinggen kami. Hinggan nga malpas. So talawag nga nung iti may sa nga tao ket hanap pay nga experience iti daytoy kanang silaw ni Apo Jesus iti panagbiag. No iti may sa nga tao no musika ket haan pay nga sumursurot ken ni Apo Jesus ket masursuroten kailan iti kabukbukudam nga panagbiag wenno bagi daytoy iti tiempo gayem nga masapul or kabsat gayem ken kabsat nga masapul nga maawatan tayo nga no once nga kayat tayo nga ma-experience iti pudpudno nga meaning iti biag awaten tayo ni Apo Jesus akas personal nga Dios ken mangisalakan iti biag ti lain mang paspasiknget nga talaga iti biag iti may nga tao ket kay basin nga isu iti nangruganan na iti amin no apay nga adu digiti next experience tayo no hunting next experience the purpose
ibiyag nga kaya't ni mapasamak ni Apo Jesus. In may isunat at minukasta, maadaan tayo tibiyag, biyag nga awan pagkurangan na. Ngem nalawag ko nakarod ulitek, basol iti mangpaspasipnget, iti panagbiag, iti may sa nga tao. No once nga haan, nga makatalaw, no haan mo nga pagtalikudan iti basol, madi mo pulos na experience, iti panangsilaw ni Apo Jesus, iti panagbiag. Nalawag nga iti kayat ni Apo Jesus, ket masilawan na ka kung naisubli iti personal na relasyon mo kanya. Anya nga rod karami din. Simple laing kakabsat na pudno nga mamati ka nga isuna iti silaw nga hanto pulos nga gedep nga kasla iti ilustrasyon na init pagtalikodan iti basol patjem nga isuna iti pudpudno nga silaw pudpudno a Dios nga makaisalakan kanyam kadayta nga tinasipnget nga panagbiag kastamet nga no once nga willing ka nga agyan o makipagyan kanya na awaten isuna akas personal nga Dios ken mangisalakan ket no once nga nobram detoy may subli ka wenno makapagtalinaed ka kadetoy kayat nga ipaay ni Apo Jesus nga silaw nga agnanayon wenno biyag nga agnanayon wenno tay kun tayo nga rod nga no once nga addakan kanya na never mo dapat nga ma-experience iti biyag nga aday kinusip niya. So ita nga oras nga rod kakabsat ken gagayem no hantay nga klaro iti panang awat tayo kani Apo Jesus akas personal nga Dios ken panagbiag. No adda pelaan digidi pa nagdwa-dwa nga even do nang nagamon ti ebanghelyo no adda pelang ti panagdwa-dwa nga sigaket han nga makapagtalinaed ken ni Apo Jesus kas silaw iti panagbiag mo awaten isuna nga ning papos mamati ka dapat nga no once nga inaawat mo isuna maawat mo dati biyag na nayon tilaing obra emon ket agtulo na mamati kin agtultuloy nga mangsurot kanya na tapno si ket agbalin met karanyan iti padam nga tao nga ranyagam mun silawang ida iti daytoy nga biyag nga kinasipnet no once nga nakapokus ka lang iti daytoy nga lubong gigigyen ken kakabsat dahil ta iti mangiturong kanyam iti ginasipnet so tilaing mangiturong kanya tayo iti pinalawag wenno iti pudno nga biyag ni Apo Jesus kas kinunana iti sa una iti John chapter 8 verse 12 isuna iti light wenno silaw iti daytoy nga lubong awanen iti sabali narod nga oras awisen ka kayem ken kabsat suruten na kadeti nga kararag kas inda panangawat ken ni Apo Jesus akas personal nga Dios ken mangisalakan nakipagrelasyon kanya na pinagtalinaed iti relasyon kastamet nga willing ka nga talikudan iti basol kararag tayo nga rod ket suruten dak o Apo Jesus agyamanak detoy nakapinpintas nga mensahen ket ang oras para kanya agyamanak iti awan patingga nga ayat mo kanya mamati at nga iti nakatay mo iti krus nakatay ni Apo Jesus iti krus ket umanayen nga panakabayad iti basol nga nang pasipnget iti biyag ko ita nga oras wapo awatek nga rod ni Apo Jesus nga agbalin nga silaw ken ranyan iti biyag ko awatek isuna kas personal nga Dios ken manisalakan iti biyag ko agyamanak unay wapo datoy biyag nga agtalinaed iti daytoy nga silaw agtalinaed ken ni Apo Jesu-Cristo tulungan nak nga maibiyag ko detoy babaen iti Espiritu Santo ngayon kay paay kanya kita nga oras agyaman nak nga rod wapo detoy nga pinapudno tulungan nak tultuloyak nga makipagrelasyon ken maibiyag daytoy pudpudno nga biyag iti sidong ni Apo Jesu-Cristo amin digitoy kararag ko nga daan ti panagyaman babaen tinagan ni Jesus amen ulitek kakabsat John 8:12 kunana iti Ilocano siak di silaw ti lubong kinunana sa sinuman a sumurot musikan ket pudno nga nangawat ken Apo Jesus babaen kadayjay na i-share kanyam kabsat nangigam ket sumurot ka nagtultuloy kanya na tapno no maaddaan ka iti biyag agnanayon ken saanen nga mapanpay iti biyag nga kinasipnget. God bless us all. Thank you, Brother Angelo.
ket intay nga ro din iti announcement. Ito iti announcement kakabsat, Lifeline every Wednesday 6 to 7 p.m. Lifeline Lifeline topic review Monday to Saturday. So DIP every first Saturday of the month. FIC series February 19, 2022. FIC EGR February 26, 2022. Sunday worship service every 8:30 to 10 a.m. Live via FB page and YouTube. Pepson class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So God bless kakabsat. Tuloy tayo kumang mga dengeg kadigito review tapnon mas manauneg pay ti panakaawat tayo dagiti topic tayo iti Wednesday. Ket awagat man ulit ni Brother Angelo ti pinangi Serrana dito yung arami. Kararag tayo nga rod amin kakabsat. Dumog tayo. Wapo Diyos, nailangitan ating bagi iti agar-ari iti langit ng daga. Ken bakayo iti ating kupang iti amin, even kada iti biyag na adahan niya ni katang oras. Ket narod Lord, tulungan na kami nga hanmi pulos ng limot dati nga biyag, muti di-enjoy mi iti makipagrelasyon, kinagtulnog, kastamet nga mga ramid, yan mga surot iti pagayatan mo. Namati ako Apo Jesus nga kas sika iti ng silaw ti daytoy nga biag mi nga dati nga nagapu iti pinasipnget babaen ti panagtalinaed mi kanyayo awan pulos iti haan nga ma-expose nga madi nga aramin isa nga pagyamanan mi unay adik iti sasaom nga iso ti balin nga basis mi iti daytoy nga panagbiag at tulungan na kami nga magunod mi wenno may tultuloy mi datoy malpas mi dati nga biag makasagana kami tungkol si kaket ang subi nga rodwa po pagyamanan ni unay nga amin nga nakatune in ken kastamet nga nangawat ken ni Apo Jesus kas personal nga Dios kun manisalakan biag may bata ket karon wapo iti gagar ragsak ken kapya nga mas lalo pa nga mga ammo kana kanya ket kastamet o Lord God digiti duma pa nga aramidon ni even digiti personal ministry ti tumunggal maysa yaman kami wapo nga sikat at tultuloy nga magbenediksyon ti tumunggal maysa sikat at tultuloy nga agsao babaen kadagiti hilat ni kadagiti bibig ni nga basta Lord God at mas lalo pa nga mabless iti amin namin nga tao itaglaylay naruduwa po pagyamanan ni unay iti ay tultuloy nga patanipay mo ikiret piksaken sa mong at tumunggal maysa and even iti protection Adeto COVID-19 virus ken iti anyaman nga atake iti jamblo. Basta natuwa po nga tultuloy kadi kasi kay iti mang-provide iti amin nga masapsapol mo. Sa amin digitoy Lord God put given laing nga magpasama iti may isang tao nga pudpud mo nagtulnog ken nangawat kada kayo as personal nga Diyos ken mga salita. Kalat ni amin digitoy ken ka babaeng tinagan ni Jesus. Amen. God bless everyone. God bless. God bless everyone. Shout out. Bless everyone. God bless everyone. Thank you. Yes. My God bless. students. See you soon. God bless Gabo. See you tomorrow, Gabo at See you Gabo. tomorrow. Bye everyone. God bless po sa ating lahat.